Prezidente Repúblika no Primeiru-Ministru despede antiga Prezidente Indonézia Megawati Soekarno Putri iha Aeroportu Internasionál Comoro. Prezidente Repúblika José Ramos Horta no Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hala'o despedida ho antiga Prezidente Indonézia Megawati Soekarno Putri iha Aeroportu Internasionál Prezidente Nicolau Lobato Comoro, molok fila ba Indonézia, hafoin hala'o vizita durante loron tolu iha Timor-Leste. Vizita antiga Prezidente Repúblika Indonézia Megawati Soekarno Putri mai Timor-Leste hodi hametin liután lasu istóriku no amizade ne'ebé kle'an no dura ba tempu naruk entre nasaun viziñu rua ne'e. Vizita ida-ne'e marka fila fali Megawati Soekarno Putri nia istória ba Timor-Leste depois tinan 24. Pontu importante husi vizita eis-xefe Estadu Indonézia mak hetan kondekorasaun husi Prezidente Repúblika José Ramos Horta ho grau kolar Orden Timor-Leste, distinsaun aas liu Estadu Timor-Leste kria hodi fó rekoñesimentu ofisiál ba ema sira ne'ebé fó ninia kontribuisaun ba Timor-Leste. Timor-Leste no Indonézia iha relasaun únika ne'ebé ho baze iha rekonsiliasaun no kolaborasaun ba futuru. Ekipa kobertura, GMN.